Blung hlâo kơ bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Mơnit anai gơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai. Yua dah hrơi anai gơmơi hmâo mă mơ̆ng čar tač rơngiao, mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng Đài Á Châu Tự Do, hmâo mơthưr brơi rĭm čô mơnuih lŏn ala anai thâo klă kơ arăng hơngah kơ tơpul Yuan, abih bang bruă kơ ñu hmâo ƀuăn krưng ƀơi tơpul kơdrĕč kŏ prŏng. Yua anŭn yua kơ hiư̆m pă arăng hơngah tơ ñu met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tui ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi hơdip phung Yuan anai lĕ, yua hiư̆m pă. Yua kơ ñu lu bruă, lu mơneč, lu tơhnal laih. Yua anŭn abih bang ñu lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo ngă tŭm klum laih kơ tơlơi phiăn quốc tế. Tơlơi phiăn arăng brơi lĕ tơlơi phiăn keh kal kơ ană mơnuih. Yua tơ anŭn yơh Bộ trưởng Mỹ sơkơi anŭn pô mơthưr kơ bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih pô Pompeo hmâo hiăp ñu yua điện khẩn pô mă bruă ông Tô Lâm. Laih dơ̆ng hiăp dơ̆ng hăng sơkơi Nguyễn Xuân Phúc. Lĕ abih bang bruă yua tơlơi hrăm ar amăng lŏn čar Việt Nam hmâo mơit nao kơ tơlơi kơnuk kơna ngă soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng soh tơlơi phiăn kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Yua anŭn lăm lơ 29 blan 8, thun 2022 anai. Arăng hmâo mă, arăng pơhiăp đĭ tơ ñu, ñu lĕ ñu hmâo ƀuăn krong tŭm klum laih. Yua anŭn arăng laĭ tơ ñu, abih bang tơdah ƀuăn krong tŭm klum hiư̆m pă ih brơi phŭn akha hăng tơlơi hla pŏk, brơi mơi thâo klă dŏ ih laih ngă hiam laih. Anŭn ñu lĕ mơi mă bruă ñu lĕ, ñu pơkơdơ̆ng hăng arăng dơ̆ng, ñu lĕ gơmơi tŭ mă bruă, laih dơ̆ng kiăng kri lŏn čar kiăng kơ hiam đĭ biă kơ ană ƀuôn sang. Ih ƀuh ñu lĕ. Laih dơ̆ng mơi mă bruă ƀu hmâo rơgao hăng tơlơi phiăn kơ quốc tế ôh. Mơi mă bruă djơ̆ năng hăng tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn lĕ tơlơi phiăn kơ tơlơi kơ ñu pô. Ñu yua hiến pháp anŭn. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng hiến pháp kơ ñu anŭn theo khuôn khổ của pháp luật. Ih ƀuh yơh. Ƀơi khuôn khổ anai yơh. Anŭn arăng lĕ kơ ñu hiến pháp ih khuôn khổ, hiư̆m ƀơi lĕ khuôn khổ lĕ. Khuôn khổ kơ ih lĕ hmâo tơlơi đăp năng kơ ană ƀuôn sang mơ̆, ƀôdah khuôn khổ hăng tơlơi về chính trị, về kinh tế. Yua anŭn. Yua anŭn ñu giải đáp kơ arăng lĕ abih bang bruă ñu lĕ ih kiăng arăng thâo, ih kiăng ƀuh lĕ ih trŭn trực tiếp. Mơi. Sơdah lĕ abih bang bruă gơmơi hmâo ngă laih ƀơi lŏn čar Việt Nam. Yua dah anai lĕ các vùng tui ñu yua anŭn, vùng lân cận, hăng vùng sâu, vùng xa, anai chính phủ ka ƀu tiếp cận ôh. Yua anŭn anai, yua anai lĕ arăng nghe thông tin sai sự thật, bóp méo sự thật về cái Đảng Cộng sản Việt Nam. Arăng ñu lĕ kơ arăng anŭn. Samơ̆ arăng lĕ kơ ñu lĕ abih bang hmâo laih mơnuih mơi dŏ ƀơi anŭn. Tổng lãnh sự hmâo, đại sứ hmâo, laih dơ̆ng truyền thông hmâo. Arăng yua hmâo, arăng brơi, arăng thâo kơ abih bang amăng bruă mă. Samơ̆ ƀing ñu lĕ mơi kiăng tơ ih trŭn dơ̆ng. Anŭn arăng ƀuăn tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng trŭn nao. Arăng trŭn lĕ brơi tơ ñu công khai, ƀu brơi tơ ñu kiaŏ kri kiaŏ kri ôh. Ih ƀuh yơh. Rĭm arăng trŭn mơ̆ng anai pơ tlôn adih tơ ñu kiaŏ tơ wai sa lĕ vùng anih ƀơi. Arăng kiăng trŭn. Anih anŭn lĕ ñu ƀu brơi ôh, ñu lĕ hơi ƀu đảm bảo ôh. Anih kiaŏ tui hăng anih ñu pia ñu đôč. Ñu yua chiến lược kơ tơlơi về chính trị, về cuộc sống của người dân anai. Yua anŭn hă anai lĕ ta ƀuh tui đài FA mă bruă arăng pơdah. Hă anai lĕ ñu kơ răk tơlơi Yuan biă. Tơlơi arăng mơthưr kơ ñu lĕ ñu yua anŭn, Sư Mã Nguồn, ñu yua anŭn tạm đình chỉ quyền cho Việt Nam. Anŭn anai ta thâo lĕ ta arăng pơčeh hĭ kơ tơlơi tui kơ ñu. Kiăng hĭ đuaĭ hyu tơlơi nao tiểu bang anai, nao chính phủ anai, chính phủ adih. Yua dah mơ̆ng thun anai lĕ arăng tơ mă bruă tơ ñu. Ñu yua akŏ ñu tạm đình chỉ quyền. Anŭn ñu lĕ anai, trong những bối cảnh khẩn cấp đe dọa sự sống của đất nước, các quốc gia có thể tạm dừng hay đình chỉ việc thực hiện một số quyền trong một bởi thời gian quyết định. Tạm đình chỉ có thể coi là một hình thức hạn chế quyền ở mức độ cao hơn so với bối cảnh thông thường. Ih ƀuh tơlơi anai. Anŭn sui sui thŭn tơ ră anai arăng kiăng pơčeh hăng tơlơi tui duah tui kơsem kơ bruă ƀơi ñu ka ƀu ngă. Laih dơ̆ng bruă ƀơi ñu ka thâo đĭ pơyơr ôh. Ră anai ƀu djơ̆ riêng kơ mơnuih ană ƀôn sang plơi pla mơ̆ng tơña Dega ôh, wơ̆t kơ Yuan kơ ñu pô. Ơ ayŏng adơi. Cái truyền thông anai lĕ arăng pơdah tar ƀar mơnuih. Samơ̆ truyền thông anai lĕ ai ñu. Ih thâo, tơlơi phiăn. Anŭn ƀing ană Việt Nam, ƀing ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta, tơña. Hiư̆m pă lĕ bruă, tơlơi pơhing lĕ mơ̆ng đài VT1, laih đài VT3. Truyền thông thế giới ƀu ƀuh lĕ. Ñu ƀu pơdah tui ƀing ih ruai. Laih kăn ƀing ih pơdah lĕ mơ̆. Ƀu ƀuh lĕ mơ̆. Yua hiư̆m pă anai, tơdah ta hmâo tơlơi dưi yơh, ñu lĕ ƀuh yơh mơ̆ng đài VT1. Anŭn yơh mĕt wa abih bang tơlơi mơi ruă ruai tơ ih thâo klă. Hlâo ñu pơdah thông tin thế giới, ñu pơdah, ñu sĭt yơh hlâo mơ̆. Ƀu djơ̆ ñu pơdah čă. Tơdah hiư̆m ƀơi tăm lĕ ih ƀuh kơnuk kơna cộng sản lĕ. Dŏ hiam, ñu pơdah. Dŏ arăng bơni kơ ñu, ñu pơdah đĭ. Dŏ arăng ñik ñak kơ ñu, ñu pơdah pơpih. Yua hơget? Anŭn lĕ tơlơi quy tắc tơ ñu mă bruă. Tơdah lĕ pơdah abih bang tơm arăng ruai abih bang tăm lĕ. Ană ƀôn sang rŭng. Laih dơ̆ng ñu huĭ kơ ană ƀôn sang ñu iâu mất uy tín. Mất lòng dân, mất lòng đảng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Yua kơ anŭn tơlơi anai, arăng dăp hĭ. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam hơnai lŏn prŏng kơ̆t prŏng kơ abih bang hơnai, ñu đài, ñu truyền thông, ñu quốc gia kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn VT1 yơh. Truyền thông. Kơnơ̆ng ñu pơhiăp, ñu găn abih bang tơlơi soh arăng ƀuah tơ ñu. Anŭn kơ ñu pơdah. Lĕ bruă kơ̆t quyền lợi kơ tơ ñu arăng bơni tơ ñu anăm pơdah mơai anăm yơh. Yua anŭn brơi ih thâo mĕt wa. Laih dơ̆ng kâo kiăng răk tơlơi Yuan ƀiă dơ̆ng, hăng tơlơi kâo đŏk răk hơnai ka ƀu tŭng lu. Laih anŭn ñu lĕ anai. Ñu lĕ hăng tơlơi nó được thể hiện qua những biện pháp mà các quốc gia có thể áp dụng trong bối cảnh khẩn cấp. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh mĕt wa, kơ tơlơi anai ñu pơdah anai lĕ, abih bang bruă arăng kiăng pơkra kơ bruă mơ̆n yua lĕ Yuan iâu khẩn cấp jing čĕč mĕč arăng pơkra arăng brơi ngưng hĭ. Mơ̆ tui ñu lŏn čar Việt Nam ră anai, arăng tŭ thực hiện kơ bộ luật anai lĕ arăng trao đổi, arăng tŭ lăng, arăng tŭ kơsem kơ tơlơi phiăn kơ ñu. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi hơdip kơ ñu kiăng nao čar adih, nao čar anai lĕ arăng brơi ñu pơdơi. Laih dơ̆ng arăng giám sát kơ tơlơi abih bang bruă ñu hmâo ký, định kỳ. Hàng năm ƀôdah hàng tháng, ñu ký kơ bộ luật kơ nhân quyền anai. Mơ̆ng thế giới anai brơi thâo. Laih dơ̆ng mơ̆ng thế giới anai lĕ ñu mă arăng mă bruă lĕ ƀu djơ̆ arăng hil nač tơ ñu, arăng mă bruă hăng tơ ñu kơ đảng cộng sản Việt Nam lĕ ñu kiăng ñu thâo plih. Rơsa. Dua lĕ ñu arăng kiăng ñu thâo đĭ pơyar kơ ƀôn sang plơi pla. Yua anŭn. Yua anŭn kiăng đĭ pơyar anai ih thâo rĭm ñu nao čar arăng lĕ ñu tuh dân tộc thiểu số Tây Nguyên đĭ yơh, tơlơi rin ƀun. Ñu kơ̆t ñu nao pơang pơ čar arăng đĭ, ñu lĕ hă anai đường trạm, điện đóm, ñu iâu thủy lợi, yun hă. Laih dơ̆ng kinh tế, xóa đói giảm nghèo. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu lĕ mơnuih ană ƀôn sang ta pơdrŏng sah đĭ pơyar laih. Samơ̆ ñu lĕ ƀơi arăng dơ̆ng lĕ yua dah anih vùng sâu vùng xa. Tơdah arăng ƀuh hiư̆m pă lĕ ƀu anai lĕ dŏ rin anŭn pơthâo đĭ pơyar lĕ. Anŭn ñu lĕ yua ñu chính phủ ka ƀu hmâo tiếp cận ôh ƀơi mơnuih vùng sâu vùng xa. Anŭn ta lĕ vùng sâu vùng xa ta thâo ta ƀuh mơ̆ anai. Či ƀai ñu ƀing kơnuk kơna lĕ ƀu hmâo tiếp cận lĕ. Ƀu hmâo či kiăm, ñu či kiăm pih. Yua anŭn ñu iâu kâo kơ arăng djru tơ ñu. Prăk Êđisep kiăng tuh tơ ñu lĕ ñu djru ngă jơlan, lĕ djru sang 134 ñu ngă ƀuh yơh. Laih dơ̆ng blơi sum ao, laih dơ̆ng ñu iâu anŭn sa ê drao. Anŭn yơh, ñu či lĕ kơ arăng, arăng tuh kơ tơ ñu ƀơ̆ng. Ană ƀôn sang ta ƀu sam ta kơ. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng pơala Yuan pia brơi xác minh. Brơi kơ tơlơi anai, dah brơi. Brơi thế giới anai thâo, lĕ abih prŏng prŏng ƀơi ñu ngă, prŏng ƀơi ñu ka ƀu ngă. Ƀơi anai, prŏng anai Yuan ñu rŭng răng prŏng mĕt wa yơh ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Črăn pă anai lĕ, trong Công ước Quốc tế về các quyền dân sự, chính trị năm 1966 và Công ước Quốc tế về các quyền kinh tế, xã hội và văn hóa năm 1966 quy định về tầm những người đã thực hiện vùng Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Hơnai arăng thâo klă kơ tơlơi ñu kiăng biến hóa hĭ abih kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang ta phong tục tập quán. Laih dơ̆ng tơlơi bruă hơget ană ƀôn sang ta trŭn ia, laih dơ̆ng prin ia, laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang grăp mơnit hlâo lĕ ƀu brơi ta ngă ôh. Ñu iâu kŏ thŭn, ƀôdah tơlơi phiăn. Bruă kơ ñu brơi ta ngă hơget, djơ̆ hrơi lĕ kơ ñu lĕ lĕ ñu, ñu brơi ta thực hiện kơ lĕ ta, ta lui abih, tơlơi ñu iâu truyền thống tập quán ta, ñu lui brơi ta lui abih, kiăng kiaŏ tui phong tục tập quán kơ ñu. Phong tục tập quán ñu lĕ hiư̆m pă. Laih dơ̆ng, tơlơi Tết ñu, mrô sa. Laih lĕ 30 tháng 4 ñu. Ñu brơi ta ngă. Ƀuh ană ƀôn sang brơi ngă tơlơi anai, ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai ta ƀuh. Găl mơ̆. Yua anŭn arăng thế giới arăng tŭ ƀuh kơ ñu hăn, arăng hơnai arăng tŭ đính chỉ tơ ñu, ƀu brơi ñu tơbiă nao mă bruă črông sai hăng kŏ prŏng ôh. Laih dơ̆ng tơdah ñu kiăng črông sai kŏ prŏng lĕ ñu thực hiện abih bang bruă ñu pơdah brih kơ dŭm kơ ñu hmâo ƀuăn grŏng. Ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo rơngai tơlơi đaŏ laih. Rơngai kơ tơlơi gêh kơ tơlơi phiăn mơnuih, laih tŭ ư hăng tơlơi anih ƀuôn hơgŭm hmâo jao laih kơ tơ ñu. Laih ană ƀôn sang đĭ pia nanao laih. Yua anŭn hơnai arăng lĕ hmâo laih mơnuih dŏ ƀơi giám sát, ka ƀu ƀuh đĭ pia ôh. Tui hăng mơnuih lŏn tăp ngư ñu iâu Tây Nguyên. Năm tỉnh Tây Nguyên ka đĭ pia săm tăk kơ. Kơnơ̆ng tơ Yuan ñu sao thâo đĭ pia. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng hmâo mơnit mông yua anai hlâo abih mông laih, yua kơ 11 mơnit. Yua dah mơi mông ruă ruê anŭn hmâo čah mông, yua dah mơi mông, mông kăn dơ̆ng. Yua anŭn dah ƀing ih ruê kăm tŭm klôm mơ̆ tơlơi pơhing lĕ jơ̆ng priu brâo hrơi lơ 29. Hmâo arăng ƀuah tơ ñu arăng pơčeh hĭ tơlơi ñu đuaĭ hyu čar arăng kiăng hăng tơlơi mă bruă tơlơi kơđi čar. Laih dơ̆ng ñu kiăng mă bruă anŭn lĕ arăng brơi ñu pơdah abih bang bruă lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih hă. Tơlơi đaŏ. Laih tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn ayŏng adơi, mông anai kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, hơget ih ƀuh ka ƀu đah. Mơi ruă ruê ka tŭm nŭm ôh ƀing ih bình luận lĕ ih kah pha lum anih pơkŏn dơ̆ng, hăng tơlơi tui duah tui sem brơi mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ lĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.